Hartlich willkamen. Ik bün Lisa un tohopen warrt wi en Meditatschoon to'n Inslapen dörföhren. Düsse Meditatschoon warrt di den Stress nehmen. Wi warrt den Lärm vom Alldag un all de Gedanken in dien Kopp leevtallig to Ruh bringen un di utspannen laten, so dat dien helen Lief för de Nacht vörbereit is. So kannst du mit den Dag vull Leev un deep dankbor afsluten. De Start in den ne'en Dag warrt di leicht fallen. De Start in en ne'en Dag vuller Mööglichkeiten, Aventüer un besünner Momenten, de di vertövern un smustern laten doot. Wenn du in de Midd von de Meditatschoon inslapen deist, denn is dat en godet Teichen. Laat dat eenfach to. Legg di bereit to'n Slapen in dien Bett. Maak di dat so richtig kommodig un deck di to. Wi fangt an, tohopen dörch dien helen Lief to föhlen. Wi kiekt, wat dien Lief hüüt den Dag allens för di maakt hett. Un wi seggt em Danke. Denn he maakt us dat allens mööglich. Üm nipp un nau im Hier un Nu to ween, atme in för een, twee, dree, veer, fief un ut för fief, veer, dree, twee, een. In. Un ut. In. Un ut. Atme bewusst in dien Buuk. Föhl, wo de Luft langgahn deit. Toeerst dörch de Nees, hooch bit in de Stirn un denn rünner in dien Lungen. Un bi'n Utatmen dörch dien Lungen, över de Stirn, dörch de Nees rut. Denn beginnt wi mit dat Föhlen dörch dien Lief bi dien Fööt. Föhl dien Fööt. Föhlst du, dat wat spannt is oder weh deit? Atme noch deper in un ut. Atme Energie in un allens, wat spannt is, ut. Segg dien Fööt Danke. Danke, dat se di den ganzen Dag dörch dien Leven un düsse besünnern Momenten dragen hebbt. Gah wieder na baven, to dien Knöcheln, dien Ünnerschenkeln un Schienbeen, dien Knie un dien Böverschenkel. Föhl dien helen Been. Utspann dien Been bewusst un atme in dien Been frische, heile Energie in un lösend ut. Ut allen, wat spannt is. Mit jedeen Utatmen warrt dien Been sworer un sworer. Föhl wieder na baven in dien Hüft, dien Achtern. Atme deep in un spann allens ut. Gah wieder to dien ünneren Buuk. Föhl, wie he sik heven un senken deit. Wenn du magst, legg dien Hänn week un leevtallig op dien ünneren Buuk, so dat sik dien Duums un dien Wiesfinger berührt un en Hart formt. Föhl, wo dat ünner dien Hänn warm warrt. Föhl, wo sik dien Buuk bewegen deit. Mark, wie sik dien Bost wiet maken deit un wedder tohopen treckt. Langsam, gliekmäßig. Föhlst du, dat dor wat spannt is? Atme deep in un lösend ut. Gah wieder na baven to dien Schullern. Laat se ganz swoor warrn. Föhl dien Bavenarm. Föhl dien Ellenbagen. Föhl dien Ünnerarm un diene Hänn. Kannst du jedeen Finger föhlen? Den lüttjen Finger, den Ringfinger, den Middelfinger, den Wiesfinger un den Duum. Atme in dien Hänn, atme in dien Arm un mark, wie ok se sworer un sworer warrt. Atme in dien helen Bavenkörper, Bavenlief. Atme in. Nehm allens wohr. Dien Körper is so swoor. Du dükerst wieder un wieder in dien Matratze binnen. Bi jedeen Utatmen warrst du sworer. Hest du noch ene Steed von dien Lief, de nich utspannt is, de noch weh deit oder zwickt? Atme deep in genau düsse Steed. Nu gaht wi wieder to dien Gedanken un bringt ok se to Roh. All de Gedanken, de dör dien Kopp flattern doot. Stell di vör, se sünd Botterlicker. Botterlicker in allen Farven. Vör allem de Farv, de du an'n leevsten hest. Grote un lüttje Botterlicker. Laat se eenfach flegen. Laat se ut dien Kopp in de Nacht flegen. Laat se eenfach los. Se hebbt hüüt ehr Opgaav daan un köönt nu in dat Universum entlaten weern. Möch een Botterlicker in dien Kopp blieven, nehm em leevtallig in de Hand, sett em op dien Finger un help em to flegen. Se weren den helen Dag in dien Kopp ünnerwegens un dröffen nu rut in dat Universum. Wat is dien Wunsch för dat Universum? Geev dien Wunsch de Botterlicker mit. He warrt de Wunsch an dat Universum övergeven. De Botterlicker von morgen bruukt di nu noch nich besöken. De köönt noch töven. Denn nu is nur dien Tiet. Du un dien heler Lief sünd so swoor. Geneet dat swore Geföhl, so lang as du möchst, un düker in en wunnervullen, depen Slaap, de di morgen fröh vull mit Energie, vull mit Lust op den Dag, vull mit Sünnschien opwaken laten deit. Slaap goot.